Юлашкинчен ҫураки хыпарӗсем. Техника хире кӑҫал ытти ҫултинчен маларах тухрӗ. Комсомольски районӗнчи Рассвет хуҫалӑхра тӗш-тырӑ акса пӗтернӗ ӗнтӗ, ҫӗрулми лартма тухнӑ. Рассвет хуҫалӑх ҫулсерен 100 гектар ҫинче ҫӗрулми ҫитӗнтерет. Тухӑҫ паракан ҫимӗҫ пулнӑран лаптӑка кӑҫал та ҫавӑн чухлех хӑварма йышӑннӑ. Ҫӗре кӗркуннех хатӗрлесе хунӑ, йӑрансене хӑпартнӑ. Кун пек ҫӗр маларах пиҫсе ҫитет, нӳр тытӑнса юлать. Техника ҫураки вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫав техникӑна туллин усӑ курма пулӑшать ӗнтӗ. Пирӗн вӑл ку импортная техника акара та хутшӑнать, ҫав вӑхӑтрах улма лартма та. Техника пӗр харӑсах темиҫе ӗҫ тӑвать, ҫӗрулми лартать, удобрени сапать, хурт-кӑпшанкӑран имҫамлать. Халӗ йӑрансене тепӗр хутчен хӑпартмалли ҫеҫ юлать. Ҫак вӑхӑтра хӗрарӑмсем вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ, элита сортлине ҫеҫ лартаҫҫӗ. Вӑрлӑха кӗркунне сортласа пахча ҫимӗҫ управӗнче тытнӑ. Шултра улмасем пулчӗҫ те ӗнтӗ вӗсене касатпӑр. Ытти чухне пӗр сортировка ҫинче ӗҫлетпӗр, ӗнтӗ сортировка ҫинче суйласа тӑратпӑр ҫӗрӗксене, тӑпрасене. Ҫӗрулми лаптӑкӗн пӗрре тӑваттӑмӗш пайне лартнӑ ӗнтӗ. Ҫанталӑк аван тӑрсан ӗҫсем пӗр эрнерен ытла тӑсӑлмалла мар теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.